TPF hai hai. Hai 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 hai. BK Jamatia hai hai. Hai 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 hai. BK Jamatia hai hai. Hai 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 hai. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Pramodha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Long live, long live. Kanchanpur block ni assistant secretary se. Ang ta o sa samchu thamo khe. Chini bubagra ma samung hamya tangmo tongmi bungno. Bungno aswk khe lachi phano mi muktwi kwrwi ha ang betha khe. Hwnkhe jodi o bung chini bubagra le samung kaham se tang tong. Hwnkhe Patal Koina jodi samung kaham tangmi khe bung brek khiye bubagra no lachi phano mai khi. Bung le bini ja se bung le bini personal ba se bini achuk thai ham se bung le abo ma ye. Bung jodi o bung rang no aswk jodi khatung mi khe bini bwsano phathok mami bubagra no bung lachi phano mi bo hano mami bung phani chung tongphi. Ang ekdom khe chaya bung raja no khoma ma senai se. Ar khe chung jibon kha hamya bono phro khe tongya. Ang tei sabo saya bo aswk no. To media phainaima takhum phurokno khakchangma yaphaio. Chwng Kanchanpur ni block committee wngye. Chwng tini ro Anando Bazar o bikhub misil ma khemo khe nang phano nukpai ha miya khe 16 tarik o TPF bai Patal Koinani je soritro brang conspiracy khemo chini Maharaj no phuti sumo bai dumsu khemo bai akhe brang chwngno lachi phunukmo, sudu Maharaj no khemya brang 12-13 lakh chini kongbara Tiprasa no lachi phunuk sei. Aboni bai chwng kha dugu nangye, chwng tini misil, bikhub misil bai kho ha. Abo ye chwng sayo bwskango Patal Koina khoma sai phetnema. Akhe Maharaj ni yakung klaiye bung khoma ma sainai. Hinkhe chwng bungno tei kha proshno khenchuo. Bung 10 tarik ni program no kma khe 16 tarik o khepi. Akhe miya khe 15 tarik o se Baichung Bhutia keha chini Bharat hani ex captain football bung phaiye program naithoma khepiye thamono bung ro abono mung haya kheni hiye bwskango pho program tongo. 19-20 o pho tongo. Abono bung kasoni naindi khe se klaio. Chini Tipra Motha akhe chini Kongbara Khumulwngno bodnam kheniye bung miya khe je conspiracy kheye bubagrano brom phiyemo abo bari nindajonok. Sani thangkhe kauthai se kroi. Ambo ye chwng dabi kheo PK no ba TPF ni supremo de hing, umung le ang bini khunchuya. Sasokno TPF ni supremo hinai mano Maharaj ni yakung klaiye bung khlumya wng khe, khoma saiya wng khe, chwng taha andolon tor chwng khainai. Abo ye bo kauthai thaini sano ain kono pairikha. Next khe. Ang Mister Umashankar Reang, Kanchanpur Block Committee ni President. Tei tini chwng Kanchanpur Block Committee no wngya keha bikhub misil ma keha yokya chwng baidho ma keha mami khe thanai 16 tarik o joto no nukpai tongo. Abo 16 tarik o je incident wngha aro chwng nukha je chini bubagrano dumsuk boksuk kutumsuk sakmo bodima opoman khemo chini ha saka o chini Tripura haste o bon swkang boha phano chwng nukya kho. Chini TPF rok brao sao je kungbarang bo se brao samung tang tong. Tei kungbarang bo samung tang tong hai khe chini bubagrano se kopi chini nijeni phano se brao brom riya khe tere bono brom rinai. Abo brom rimo brom aswk khe brom khemo aboni bo ye chwng bari khe chwng ro Kanchanpur ni wngya kho chini 12 lakh je chini kungbara tongmani wngya bari khe mukti khlai ha. Mamte abono lachima aswk bodima lachima aswk khe tere chini Tripura haste o bodi tongya kho. Aboni bo chwng saio je TPF ni je supremo PK Jamatia bung chini bubagra ni thini yakung klai ye khoma thaini to bon bo ye. Ari yang mi khe chwng bwskango tero bon thai tor kheno chwng choba ma khe nai. Momi khe chini bubagra le chini Tripura haste ni bagra se bung bo ha no se rau ri ni ongphi tongo khe tma khe ha bagra no le bung opoman khe phi. Abo opoman khe mo chwng sojjo khe maya. Chwng abono bari khe condemn khe o nai pho nai sle o chwng bo mano sini yo. Jate future o bodi wngya wngani man bo ye bungno daiproi daiproi do ye chini bubagra ni bung khoma saini wngtho. Teter keha kau je aro incident no je chini takhum khoro je dugu mainai, je abo samung hamya khenai rokno borokno police rok daidi daidi doye borokno arrest khaini wngthok. Hwnkhe chini bubagrano khoma daidi daidi tini khlaini bising sanya hwnkhe chwng tei tor khe choba khenai. Aboni chini bubagra bo ayuk lauthok. Khe Tripura Motha ayuk lauthok, bo se sayano tini chini bikhuk misil khe manle rono ang aini kok le paira. Puila o chwng Kanchanpur ni Tipra Motha wngye jotono hambai yaphaio. Akhe tei waiha chwng Kanchanpur Block Committee ni YTF rok wngye jotono hambai khakchangma yaphaio. Akhe chwng tini o chini Kanchanpur 60 Assembly ni bideo chwng lai thanai je 16 tarik o chini TPF rok chini ha bagra bubagra ni saka o je lachi tu ye naisuk dusuk khe borok kemon kano chwng tini o chwng TWF, YTF bai khe Tipra Motha khe chini joto suk mothani songgothon tongnai rok chwng baikhungnai bai dongha ma hinkhe chini ha saka o waiha pokodi khe chini bubagra no lachi khe oku khe lai thanai chini TPF rok chini bubagra ni saka o je asuk lachi khlumo. Bo sudu bubagrano santhaya ro Tripura tongnai joto 19 dophano lachi khlumo. Omo ye chwng bodima chwng TPF ni je Patal Koina, bungno chwng bubagrani thio thangye khoma saima sayo, jodi se bung chini bubagrano khoma sai ang sikhe, chwng tre bini saka o chwng andolon to khiye chwng youths rok bai khungnai wngnai, akhe bono chwng sayo chini je India khiungmono chini bubagrano thang thangye chini TPF ni Patal Koina khoma sai ningthu, akhe khoma sai ang si hangkhe chwng baido o chwng tre andolon ton bini saka o bai khungnai nai akhe Patal Koina no boycott ma khenai. Abo ya khe chwng tre chini bubagrano si Patal Koina khoma sai ang si hangkhe chwng thuk khe tongya. Tre chwng jordar khiye bini saka o chwng action la ma wngnai. Khakchang jotono.